back with another Molweni Gandhi Esezwe, aka Esezwe, aka Taxipho, aka Janengena stress, ana stress awupholanga asikhulapho. I'm trying to design a story time. Now, at the story time, not because I was planning to do it, but I've always wanted to do it. It just happened. Sometimes things happen unplanned in life. They happen unplanned. Like, even though I didn't believe when it happened, like I was like, what? Like what? What's going on, bro? Like, this is really happening. Like, yenzeka the way yenza. So this took place. Was it Thursday? No? Yeah, this took place Wednesday. ngolwesithathu. So obviously I came back. I was on the bed chilling. And my brother like hit me up. It's like, hey bro, vuka siyame bro. So she like vuka siyame, yabo. Nami mentality wesizohlala nje sincokola yabo. Ha, niphume yabo, niphume sure mocho. Ndiyapha kulomjita. Ndibe ngcobe liphusha yabo. Athi lo mjita yela fonini. Tshintsha sisihlangu ayisingeni apho siyakhona. Ndithi hayi kuyiwaphi ifondini? Ngo 3 fondini late. Phofu ngo 3 emini kuyiwaphi? ngolwesithathu fondini. Sure. Jita man. Tshintsha ndame nami ndiyotshintsha nithi cheese yabo. Cause obviously balate nithi cheese sure. Ngine emotini. Esami nalo mjita kanixeleli bakiwaphi. Yabo. Ndim kumjita wakhe. Yeah, ndim kumjita wami nomjita wakhe, yabo. It sounds wrong. Ndim iBrian neBra yakhe. Yeah, sama C3 yabo. Same bosingene kule Bolt yabo. Akwanje. Hey fondi, ndisajongile fondi kwathi club fondi. Bosingene clubini. Ndisajongile fondi singene clubini. Sure. Poliwe was maybe we are going to drink, have some drinks, siyophola yabo. Cause it's a thing. Kuse clubini, bra, what's the worst you could expect? The clubini, other than bona things is yobisi. Yabo, that's the only thing you can expect. Yabo. Ha nami ngingena pha ngqasho. Okay, ndazi ngqasho. Shala okay ha. Ngqasho. Ngela. Sanqasho kohlobo fonini. Dithi che kukho iline yamachere antswempu. Ha. And xa nisithi ntswempu majita ndithetha abantu baqhelileyo. Hela ntswempu, hot mummies, extremely hot mummies. And yabona ba aba bapha kwi mid 20s, late 20s yabo. Not early 20s, mid 20s towards 30. From ndingathi 23 to 30. Ba fresh bonke bra. Nami ndiyazixela ba yabo mna ndinculela pha xa ndisengcinxilile ndiyoplita pha akekho omnye umntana endimlandayo kaloku niyandazi fondini niyandazi. Professor operator in the building, yes sir, stand up danko yabo. Yela ndipholile fondini yabo nithi man abantwana ndizobatatsha xa ndinxilile man hayi ngoko ndisasopa ndisandongena let me yabo ndikhe ndibe yabo. But umjito lo ebethe mandizi ungaphandle yabo usagqibezela something ngaphandle singene mna nale obviously khola lanye amachere ijongileyo ba yes bantswempa abantwana yabo. Ngiyasho hasikhulapho ndihlale phansi xa ndihlala phansi ithi le bra kum ndijonga abantwana lawe ithi le bra kum and banjongile nami yabo. Ndiyazixela basho apha I am something fondini. I am something bayandifuna. Cause they've been looking at me ever since also me I'm looking at them like yo. Siswam umhle jo umhle ngaske ngimonce fonini. Asi umhle jo siswam man. Like uyaba ubomvu uhot fonini yaniphambanisa yandirakisa fonini. Like yanchaza siswam like ubuhle bakho bobendalo. Akekho omnye umntu nobuhle bunje adada nabo bafaka i-makeup and wena siswam awuyifakanga umhle ungey. Hela bra pha kukho light skin
brown skin, thick, medium, slender, yellow curvy, yellow big boobs, small L, small boobs, big, yellow yonke into oyifunayo, MILF, yellow MILF fondini, yellow kukho yonke into phaa fondini oyifunayo, yabo? Bekhala mna ngokutanda bala ebana perfect kakhulu fondini. Ithi le bra apha kum, yellow bra. Yabona aba bantwana bra. Akho xesha, you don't need to talk into eninzi, ufika phaa uyamxelela andifuna uthwaxa fondini. Ndithi athi lo mjida fondini yandiva uba ndithini. Ndithi fondini ndikumamela ndikuva thetha nam kakhe fondini. Athi lo mjida ufika phaa uthi ufuna uthwaxa akuthwaxile. Ndithi fondini, there's only one thing that could make them do that. Ndibuza lo mjida bathengisa impundu. Athi lo mjida ndithi hayi kuthengisa impundu apha. Nyasho eqobe inxalela fondini 100 rand xa uthenga impundu abe andingenamali yabo, andinamali, andizanganamali. Iakhawunti yam ne-39 rand fondini, andizanganamali. Awuthenga le mpundu man, uthenga le mpundu, ndenza ndithenge impundu fondini. Sitshintshile okuthi gqi ke ngoku ibruwela yam, my OG bruwela, the one who told me exit the opposite, my bruwela yangithola. Siphume fondini, siphuma sohlala kwenye section ke ngoku. Inleka kum mabo, ndithi kwenzeka ntoni 48 ithi, do you want to chow nyash namhlanje? Ndithi athi hayi, I'm not serious, ndiyabuya ima apha. Sihlale nala brass besincokola hlele phaa. Fondini nje besicela ukuthi nebra yam hamba nesestere zethu. Sestere zethu, oyi-1 ngumNiger, oyi-1 andimazi uba yintoni. Athi lo mNiger fresh machida. Athi lo ngumNiger apha kum. Which one is my one? Yo, what a control mna fondini. Amjoki fresh. Bam short fondini, babeyintsule fondini. Asho, lo mNiger. Athi which one is my one for day? My one. Tiko wakho mna. Control mna fondini. Athi let's go. Ndithi let's go. Fondini. Siphakame fondini. Nam ndiyaphakama fondini. Ngaphakathi uvalo lenzani uba ndithi yo kuyanyiwa ke ngoku. Now it's going down fondini. Hlele phaa fondini, bethiwe fondini. Hayi you were upstairs fondini. Ayonga fondini. Bam shot. Netsula la sister brav. Vesa netsula bam shot nawe fondini. Yo. Mina lo mntwana fana asinyuke yabo. Qha engqondweni yam ndiyazibuza, kwenziwa ntoni xa sowungena phaa niyaphuzana kwenzele nibe in the moment, caught up in the stuck in the moment, or kwenzeka ntoni, like what happens yabo? Bendihleli phaa sinyuke nalo sister sinyuke ndimjonge qha ndijonge yena uhamba phambili mna apha ndijonge ezantsola ndithi ndizozenza jo. Sinyuke nalo sister, sifike phaa avula ndingene. Ndibe ndimile fondini, ndi-confused mna nangu kufuneka ndi-operate kanjani yabo, because azange ndathenga zimpundu before ndiyaqala. Ndimile phaa fondini, ndiqala ibona emuvini mna lo, ndimile yabo. Sister atiqa umnyango fondini, sikakhulula bhamsho. Xa ikhulula bhamsho ndakanxiba nga-underwear fondini. Ndaphamba lapho, abese ndaphamba nabo anxwapeni, phamba nabo majida. Qeba qala akhulula fondini. Iphikini underwear fondini, lahlela phaa fondini. Hamba butt naked, just like how I came to this earth, butt naked fondini. And last he said, I'm gonna give you blow job, and then when it's hard, so that it can wake up, and then did you? Straight to the point, must happen for the yellow scissors. Fuck. What? Thatha ixesha phaa ingxaki ndiyazicinga bo apha entliziyweni yam, ndiyazicinga kodwa kutheni senza le way. Kodwa laa clip endiyibhateleyo phofu khange ndiyibhatala. Laa clip yomjida bayibiyiclip yam enzothi hayi ndigrand, kodwa iclip yomjida wam nqiba ndiyabetha le way. Hayi ke executive nyash operator qine la kaka fondini. Sister fondini
start khwela ebhedini ngivula imilenze lawo hela ndithi uyadlala ndithi uyadlala fonini ndithi uyadlala ndithi imovie eqondeni yami ndithi is this really happening but napho ndiyakhwela but ndiyadlala sister fonini laa mntu phaa boma-30 fonini sister yela angaqabela foni hela mxelele foni ngokusendiphapha nxala fonini let me hit it from the back ba hangeni bethangeni idokita bethola yela fonini bendlala ngayo fonini yela fonini ngiyanyiwa fonini akudlalwa and obviously enhloko la mentality bafonini ndikhompyutha nama-Nigeria apho beke ndiyitshele mnana ngimthisisize bo janye yeah xa ndimspenka ndiyambetha andimspenki ndiyambetha ye kamnisi yeah ngiyayiwa bo hayiwa hela fonini andiswethi wamini wangange-hour ndithwaxa phaa fonini andiswethi ningubani yawe fanele hela ma-Nigeria mona ngamani fonini umve fonini athi iwe kodwa buwa fonini hela kwanijole sengaze nimbethe ngekhisa bo phaa kumissionary animbethe ngekhisi qha ndiyacima man umntu yabo since la ngindibonile uba kwenziwa ntoni xa ngingena uba vesikukhulula amnika i-blow job unika amajini amaninzi i-blow amphuza mntu yes fresh yabo hayi thwaxa sigqibe normal fonini nxiba ibhlukhwe yam yabo uyaza kuthathe laa condom yakho isithathe ngethelefoni ispam sigcwele ndithi ugqibele kudala usevisa kaloku ugqibele phaa kojen fonini hayi ispam sigcwele fonini overload fonini overload yabantwana cinga benze bana abantwana elanigeria overload babengakhona strap majita no strap no party noba kuphi na majita lele bithisa uni yela so ndehle nalo mnaje andisule yabo ndikhupela we nginxibe ndivase izandla of course because ndilave xesha you're not allowed ke ubethe ezwe nayifaka fona laa ndaba fondingela phofu kha ndiyifake ndiyaxoka ndiveske like phaa phambili uqoba susisandla sam ndaqhubekeka nento ebendiyenza sure boyele majida andibile andidinwe phefumla nzima foni ngihleli phansi about go for round 2 ndifuna ubuyela fonini yela izinthukulo ziyatsho fonini ndifuna ubuyela bendiqhaqekho mbetha ngempondo lawe fonini hela brownski bonus engane plastic surgery fonini ndifuna lo wam fonini yabo hayi Brian uyaphaa sesterita fonini andithi Brian yazazi yabo lele awuthi ube namana yazazi zwe qha atilozisi uyeza usayotyiwa qaqona masiyeke cima yabo yena sure endlile ngoba anolina lo athi bo salendle ukuthi light skin thick mami fondini thick xa nje utika ithanga ke le lithanga fonini lithanga umhlophe yo machita ngoba ndifuna lo wani put that fonini atlas masinyuki ba xa ndifika obvious kulo wani sendazi yonke into sendazi procedure kulo wesibili amuva ndinge-confident nqasho konke nangqasho konke fike perfect xalela singene fonini yela xa singena naye same time vu awuto ezantsukulula ndisijonge ezinjani elathanga bangshot ndithi nizola arawuza kahle leni baba anandaba baba
It's an experience of life for me. It's an experience for the andandaba for the talented. That was my best body. I can't lie. You, hela, sister Betty way for daddy. Betty way. Hela, sister Bonnet Pangla head, the nigga on the you swam tap out for tap out. Hela, Mongas, if you didn't like a balls, when you didn't like a balls, I fuck, I cope up in the moon balls to go. What? Fontaine, what? I knew yeah, but it's back and visit the 10 seconds. Take like the 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Executive professor, executive nyash professor, up on it. How and I don't get you a straight game of me now for the obvious condom, for you and another sister for me. For the net, I'm born for me. And it's it for me. It's stretch marks and I know him that it's the pretend for many as a prostitute, as a life in and pillow in this swamp, pretend like there's no dear another sister. But I got you. I got swim, but hella. You paid for the Bamala so funny. The hardest dollar. And that's the happy. And that's the gonna happen. Did I go for the better ways? Did not way, sister. Wonderful. Man, funny. We love it. Ella. Tanga like a man in the lead. Man in the lead. 30 minutes like a big up of here. Ella. The cheap was your quail. Dog style. No, Kongota no Janus out Kiwa. Where? Fonin. Hello, Fonin. A sweater for you. Sweater, I can't acquire Pafonilla way for the she made me drool, that lady. She made me drool. Hella, she made me drool for Nini. She made me drool. Hella, for Nini. Johnny Epstein was there. Come on. Yeah, tell me, sister. What? Like a very chuggy lady with a teeth. Yeah, now he's saying for the amati for me. Yeah, I had to catch. Oh, no, yeah, sister, I'm better. Sister, for the like times I'm one light skin thick, man. Light skin thick, man. Ithanga malibonakala bali uthanga emnaneni yo ithanga malibonakala foni hela uyabona yena ngeke ndimsave le kanjalo ndifuna umbhoka for all night 800 you for Danny, yeah, nasty for Danny hela ndisibhaqa ndifuna ilenca but ndiqhanda khumbona no kaloku ningalibali bandiphi mfondini even though yonke into yenzeka emani ningalibali bandiphi mfondini yena sister I think that sister ukhethe i-soul tie because uthe ufuna utouchina uthathe iinumber zam xa ceba wena funa no-texta ngaphandle kwalapha kaloku ceba come to bafuna kodwa yena tyo hela lesa 3 months fonini bengathi si-ready way fundizihamba nam fondini andisijongile fondini zithi isibhejet esenzani this is budget bo Fondene andiqaba ubala sasitera ndixelelwa awuyaphephana shem yena fonini sisebetha fonini wenza iziwe foni hayi sis awumdala kuthiwayo awuyaphephana shem awuyaphephana qolibusisi wam unike i-5-star rating ndithi ndiyamxelela yesisi wam nje ndimxelele nyawo ndithi sisi wam yazi nangabi fonini uthi nangabe mxayaso wami ndina 18 for turning 19 for nini uthi lo sisi yo
Fondini, I am 15 years older than you. 15, awumdala sisi. Kodwa still ibemad. Stopha asikho kusikusuku 10. 10 machita. Xa ngithi 10 andla. 10 mach. But anyways, that was the end of the video. Be experienced, gents. Experience. XP. I took my bucket list of trying a woman older than me. I did buying pumps was never in my bucket list. Zange ndayicinga lawo ke. Sasithatha izijoke singamachita school. Sihleka nge-Chicky Tigers. Kanti uzoba ndim la mjita othenga imbono. And I can't think i-Chicky Tigers Fondini. Hela premium. Nazo zithi pha. Premium Fondini. Pha udibana nazo zonke Fondini wena. Qha next time vuna umlungu. Akho next time. Andikwazi ukuthi next time. Vuna umlungu kodwa ngibuyela umlungu. Qha ngifuna uya kweyesisentini. That will be the last time this year we brothel. Last time this the brothel eyes. Unless the talk umlungu. Because anamazwi woplita umlungu. Umplita kanjani umlungu? How do you share emlungu? How? Hi, bora. Ek lief jou. Jy is baie altyd maklik. Pretty. En jy het nie njas nie, maar ek lief jou looks Bondene. En ek want to faka azisebenza. Twaka. Fumana umlungu. Twaka. Ebile ngabelungu. So ngijoin umlungu. Angathiwa. But guys, it be experience later. It's never happening again. Yeah, it's never happening again. I don't plan on doing it ever again, just for experience. Thank you. That's the end of the video. Please don't forget to like, comment, share, subscribe, turn on post notification, tell your friends to tell their friends, and let's go.